sebagai seorang fakir yang cerdas, meloncat dari kota ke kota, muncul di tengah gedung-gedung bertingkat. Kutulis perihal nestapa diriku. Bagai gelembung hitam yang melekat di ujung pekat malam, sambil menyisihkan air mata yang hilang di terampas tanah rantau. Malam, malam penuh lampion cahaya rembulan. Namun hari-hari selalu saja polusi, sebab tak lagi punya riak dan secarik bunyi. Malam-malam yang mengantarku ke dermaga mimpi, bagai ucapan tanpa komandan yang diarak dari jembatan ke jembatan. Debu-debu tak lagi, tak lebih udara kotor yang bersarang di hidungku. Dicabik-cabik suara angin yang mendesir, menelan kota dan keangkuhannya. Fakir berjalan, menelan kabut, debu dan nyeri batu. Langkahnya menjelma peta nasib, menjadikan petunjuk arah yang tersisa, yang tak ada pada penjuru mata angin. Jakarta, 17 Juni 2017.